มีสมรภูมิหนึ่งที่มีมูลค่า26ล้านล้านบาทใหญ่กว่าเศรษฐกิจไทยทั้งประเทศแต่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เพราะมันซ่อนอยู่ในของที่เราจับอยู่ทุกวันอย่างสีทาบ้านกระป๋องน้ำอัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์ไปจนถึงเครื่องบินเรากำลังพูดถึงตลาดเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษหรือ specialty chemical ที่เกือบครึ่งมีเอเชียแปซิฟิกครองอยู่ซึ่งจีนและอินเดียเป็นตัวขับเคลื่อนหลักSo Allnex is present in over 100 countries around the world, and definitely India is one of them. It's a huge market with huge growth potential. China is today, as you say, a growth market and therefore a big opportunity. In order to win in China, Allnex has to become a Chinese company.ท่ามกลางตลาดมหาศาลนี้นะคะต้องบอกว่า GC เนี่ยเป็นบริษัทไทยรายแรกๆนะคะที่เลือกเข้าไปปักธงผ่านการลงทุนใน Allnex ผู้นำระดับท็อปของโลกด้านสารเคลือบผิวอุตสาหกรรมแต่ตลาดที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดแบบนี้ Allnex จะมีกลยุทธ์อะไรที่จะพาทั้ง GC และประเทศไทยเข้าไปปักธงในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตแบบนี้ได้วันนี้ The BRIEFCASE ชวนมาพูดคุยกันนะคะกับมิสเตอร์อานิชเคธานจา CEO ของ Allnex ค่ะ So first of all, it's an honor for me to be here.I'm doing it for 5 months now, so obviously I don't know everything yet, but I'm trying to learn really quickly. For the ones who don't know Allnex, you have to know Allnex is a global leader in special chemicals. We have over 30 sites around the world. We are truly a technology and product leader recognized by all customers around the world in many end-user industries. My observation so far is that we are recognized by our customers really for our technology.and for our products, where we are outstanding compared to competition. And I think that is the growth engine that we're going to use in the future to help our customers grow by using the great technology of Allnex. แม้หลายคนจะไม่คุ้นชื่อแต่ต้องบอกว่า Allnex คือผู้นำระดับโลกด้านการผลิตวัตถุดิบสำหรับสารเคลือบผิวอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมจากประสบการณ์มากกว่า70ปีแล้วโดยมีศูนย์วิจัยและพัฒนาถึง23แห่งและมีฐานการผลิตถึง31แห่งใน17ประเทศทั่วโลกครอบคลุมตลาดสำคัญทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียแปซิฟิกแล้วในตลาดที่มูลค่ามหาศาลนี้มีโอกาสและความท้าทายอะไรที่ Allnex มองเห็นอยู่บ้างI think there is two big opportunities and two challenges. The first opportunity is that our end-user markets are still growing at GDP level, and the second big opportunity is especially in Southeast Asia, we see strong growth from which we at Allnex can participate. And the challenges is that obviously raw materials have become a little bit under pressure in terms of pricing, but also in terms of availability.So that is something we have to observe closely. And I think there's also a challenge in the execution part of our company where we have to drive efficiency as any other company around the world today has to do. You just have to look where our specialty chemicals are used in the end user market. So we are very present in the OEM part, in the aviation part, in the marine part, in the construction part. And I can name many more areas where our products are really used. All of these are drivers for growth. And especially when we look to the strategic partnerships that we have with customers, they really need our products to satisfy their customers also in the future. So it means that for us there's a lot of room to grow our share around the world by building strategic partnerships with our customers who really appreciate our technology. โดยการเติบโตของอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์พิเศษเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ GC บริษัทเคมีภัณฑ์สัญชาติไทยเล็งเห็นตั้งแต่เมื่อ4ปีก่อนและตัดสินใจเข้าลงทุนใน Allnex เพื่อขยับจากธุรกิจปิโตรเคมีขั้นต้นไปสู่ธุรกิจปลายน้ำที่มีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้นโดยความแตกต่างของ2กลุ่มนี้นะคะก็คือปิโตรเคมีขั้นต้นหรือเคมีภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยเป็น commodity ที่ GC เนี่ยเชี่ยวชาญอยู่แล้วโดยจะมีการใช้โครงสร้างราคาแบบอิงต้นทุนหรือ cost base พอเกิดวิกฤตวัตถุดิบราคาผันผวนสเปรดหรือส่วนต่างราคาระหว่างสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ก็จะโดนบีบทันทีแต่เคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษหรือ specialty chemical จะมีการใช้โครงสร้างราคาตามมูลค่าที่สร้างให้ลูกค้าหรือ value base ซึ่งแทบจะไม่ผูกกับราคาวัตถุดิบเพียงอย่างเดียวค่ะผลก็คือเวลาโลกเกิดวิกฤตหรืออุตสาหกรรมเข้าสู่วัฏจักรขาลงกลุ่มเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษจะผันผวนน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดยกตัวอย่างเช่นตอนปี 2019 ก่อนเกิดวิกฤตโควิดปิโตรเคมีเนี่ยหดตัวลง 9.8% ในขณะที่เคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษเติบโตสวน 4.6% และพอปี 2020 ที่โลกเจอวิกฤตโควิดเข้าปิโตรเคมีเนี่ยก็หดตัวถึง 10.3% แต่เคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษหดตัวแค่ 3.3% ที่สำคัญนะคะถ้ามองในระยะยาวอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษยังมีอัตราการเติบโตที่ดีโดยในปี 2022 ถึง 2030 มีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตเฉลี่ย 5.1% ต่อปีสูงกว่าปิโตรเคมีที่ 4% นอกจากเทร
เป็นอุตสาหกรรมที่ GC อ่านเกมขาดแล้วการจับมือกันระหว่างผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำอย่าง GC และผู้เชี่ยวชาญสำหรับเคมีภัณฑ์เฉพาะทางมูลค่าสูงซึ่งก็คือ Allnex จะสร้างความได้เปรียบอะไรได้บ้าง For me, it's three things. The first one is presence in Southeast Asia. There's absolutely growth potential for Allnex here with the 4 growth engines that we have presented. The second thing is synergies. We can learn a lot from PTTGC, especially on the operational excellence, the procurement excellence, the supply chain excellence. There's areas where we can have synergies and learn from each other. And the last point is absolutely talent. There's a lot of talent in GC, there's a lot of talent in Allnex. If we can bring those together, we can create remarkable results by really having a common approach on talent management. จากตัวเลขล่าสุดในปี 2025 ตลาดเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษทั่วโลกมีมูลค่าราว 758,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเกือบ 26 ล้านล้านบาทนะคะซึ่งถ้าดูส่วนแบ่งตลาดในปี 2022 ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นตลาดเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษที่ใหญ่ที่สุดของโลกครองส่วนแบ่งตลาดเกือบครึ่งที่ 48% ทิ้งห่างอเมริกาเหนือที่ครองส่วนแบ่งอยู่เพียง 23% และยุโรปที่ครองส่วนแบ่งอยู่เพียง 21% ที่สำคัญภายในปี 2030 หรืออีกไม่ถึง 5 ปีข้างหน้าเอเชียแปซิฟิกจะครองส่วนแบ่งตลาดเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกที่ 56% โดยมีจีนและอินเดียเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญจนทั้ง 2 ประเทศจะมีสัดส่วนรวมกันคิดเป็นกว่า 2 ใน 3 ของมูลค่าตลาดทั้งหมดจีนและอินเดียจึงถือเป็นสมรภูมิสำคัญที่ Allnex ต้องเร่งเดินหน้าเต็มกำลังแต่ในตลาดจีนที่เต็มไปด้วยผู้เล่นท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อทั้งเรื่องราคาและความเร็ว Allnex จะรับมืออย่างไร China is today, as you say, a growth market, and it will remain a growth market, and therefore a big opportunity. In order to win in China, Allnex has to become a Chinese company with laser focus and lightning speed, as all the Chinese companies are today. Also, driving our cost to a competitive level in China is absolutely necessary, and we will do that. Again, as I have mentioned before, for the global footprint, also in China, our technology and our products are absolutely appreciated by the customers. So I'm absolutely convinced if we can keep up the speed, the China speed, and we can drive cost levels in China to a local competition level, we will continue the success that we already had in the last 5 years, where we were growing in China. And some of you might know the recent investment that we've done in our new site is a top-notch site with which we will be very competitive in China. So battery technologies, as you know, is a huge growth sector, especially in the Chinese market, but also in the global market. And we have R&D team focused on batteries. We have signed our first GDA now, our global JDA, on batteries. So that's an example where with our technology we can participate from the global growth and really benefit with growth opportunities for our company. แม้ Allnex นั้นจะเดินหน้าลงทุนจัดตั้งฮับในประเทศจีนให้เป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งในด้านกำลังการผลิตและต้นทุนแล้วแต่จีนเนี่ยยังคงผลักดันนโยบายส่งเสริมการพึ่งพาการผลิตภายในประเทศและยังตั้งเป้าพัฒนาให้เป็นผู้นำอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษของโลกซึ่งอาจส่งผลให้ผู้เล่นในประเทศเนี่ยเร่งขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องจนนำไปสู่ภาวะที่ผลิตภัณฑ์ซึ่งเคยมีความแตกต่างเฉพาะตัวและมูลค่าสูงค่อยๆถูกลดทอนความแตกต่างลงและกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่แข่งขันกันด้วยราคาหรือที่เรียกว่า commoditization คำถามสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนี้จะส่งผลต่อการทำตลาดในจีนของ Allnex มากน้อยแค่ไหน So value-based pricing is the answer to commoditized products. That's already implicit in the question. And value-based pricing for me means that we do not only do a cost-plus calculation, we clearly identify in strategic partnerships with customers what is their needs and what creates value for them. So for example, we have just recently done a survey with our customers. What are their main purchasing criteria? And surprisingly, it was not price, it was supply chain resilience and supply chain quality. So value-based pricing means for me that we clearly identify with customers what supply chain service levels are integrated in the price and what supply chain service level are maybe subject to surcharges, which creates additional value for customers they have a willingness to pay for and therefore an increasing margin potential for Allnex. It is very true in the China market, but I have learned one thing. If it works in China, it probably works everywhere else in the world as well.
world. ลองข้ามมาดูอีกตลาดดาวรุ่งอย่างประเทศอินเดียกันบ้างค่ะจะเห็นว่าตลาดเคมีภัณฑ์พิเศษนั้นขยายตัวอย่างรวดเร็วด้วยอัตราการเติบโตเฉลี่ย 12-16% ต่อปีซึ่งสูงกว่าตัวเลข GDP ที่เติบโตปีละ 6.5% So Allnex is present in over 100 countries around the world, and definitely India is one of them. It's a huge market with huge growth potential, where the key to success is again, like in every other country, proximity to customers. So we have to understand the Indian market, we have to understand the Indian customers and their needs and serve according to their needs. That's why we have a local footprint with factories, we have a local R&D center, we have a local sales force in order to really provide local solutions in order to participate from the growth of the market. I would say the growth in the Indian market is more at the beginning. It's not a mature market at all. And therefore, in strategic partnerships, we have the opportunity to shape that growth as well. And I would say that's our priority right now, to find the right partnerships in the Indian market so that we can shape the growth with our customers together. ถ้าจีนและอินเดียคือหัวหอกของ Allnex ในภูมิภาคเอเชียไทยก็คือฐานที่ถูกวางให้เป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านความมุ่งมั่นในการพัฒนาให้มาบตาพุธเป็นศูนย์กลางของเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษที่มีมูลค่าสูงหรือมาบตาพุธ Specialty Hub โดยจากตัวเลขล่าสุดนะคะตลาดเคมีภัณฑ์สีและสารเคลือบผิวของไทยมีการคาดการณ์ว่าจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ย 3-4% ต่อปีซึ่งสูงกว่าตัวเลข GDP ของไทยที่เติบโตปีละ 2.5-3% Southeast Asia has always been a very big part of our portfolio. Over the next 5 to 10 years, it will grow to the biggest part of the portfolio. Asian market, Asia Pacific market will be the biggest part. And especially Southeast Asia has certain growth there as well. I do see the opportunities everywhere. We have lots of opportunities in India, in China, in Vietnam, in Malaysia, in Thailand especially. And I count a lot on our partnership with PTTGC here in Thailand, where we are sharing, for example, the R&D centers. We have Rayong site together. These are all good foundations to participate from the growth that we will have with the market, but also by winning additional customers in the market from our competition. That's also a clear ambition that we have, especially here in Thailand. The biggest role that we have is we have fantastic resources here in the country, especially when you look to our Rayong site. We have very well educated people, great technology, great scientists, great chemists. So I would like to continue to drive the product development, the R&D side here, and we can then export it to the rest of the world coming out of Thailand. That's definitely something we will pursue. นอกจากธุรกิจของ Allnex จะสร้างมูลค่าสูงแล้วยังเดินหน้าเรื่องความยั่งยืนอย่างจริงจังด้วยการพัฒนาพอร์ต EcoVice พอร์ตโฟลิโอผลิตภัณฑ์สารเคลือบผิวที่ Allnex พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อตอบโจทย์ความยั่งยืนครอบคลุมตั้งแต่การใช้วัตถุดิบหมุนเวียนวัสดุรีไซเคิลแทนปิโตรเลียมไปจนถึงการลดการปล่อยสารระเหยและลดคาร์บอนในกระบวนการผลิตโดย Allnex ตั้งเป้าให้ครึ่งหนึ่งของสินค้าทั้งหมดอยู่ในพอร์ตนี้ภายในปี 2030 ที่น่าสนใจก็คือลูกค้าของ Allnex เองก็พร้อมจะจ่ายแพงขึ้นเพื่อผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนกว่าสะท้อนให้เห็นว่าความยั่งยืนของ Allnex ไม่ได้แค่รักโลกแต่นี่คือแต้มต่อทางธุรกิจที่จับต้องได้จริงๆ So first of all, it's a very important topic to us as well. We have a clear program and a clear commitment to reduce scope 1, 2 and 3, and we have let EcoVadis assess our targets as well, and we have received the gold standard. So sustainability is something that's very close to our heart as a company, and therefore also when customers would like our support with sustainable products, we are more than happy to help. Today already 40% of our products are coming through the EcoVadis product line, which is our sustainable products. That's a huge amount. And the most important part is we also need to create willingness to pay for sustainable products. So our customers need to be ready to pay a bit more for a more sustainable product as we have developed it for them and for the market. And I can see that willingness to pay. So being more sustainable and having the willingness to pay from our customers is the perfect combination. And that's the reason why we're going to drive this topic further. Next to the reason that it's very close to our heart as a company. ที่ลูกค้ายอมจ่ายแพงขึ้นไม่ใช่แค่เพราะสินค้าดีขึ้นแต่เพราะความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตกับลูกค้ากำลังเปลี่ยนรูปแบบไปทั้งหมดจากผู้ซื้อผู้ขายกลายเป็นพันธมิตรที่เติบโตไปด้วยกันแล้ว Allnex จะเข้ามาเป็นพันธมิตรที่ลูกค้าต้องการได้อย่างไร In our industry you see a lot of consolidation. So you see that our customers are consolidating, our competitors are consolidating, our supply chain is already pretty much consolidated, but there is further consolidation. So when that happens,
everyone is looking for partnerships, strategic partnerships. So I think our customers are expecting that we step forward in terms of being a strategic partner instead of transactional supplier. And that is a huge opportunity for us as well to understand this need of our customers to partner strategically, which offers opportunities for us to grow profitably. And that is something we will put a lot of effort in to choose the right partners in this environment, upstream and downstream, so that we can benefit from this more consolidated market in the right way. นอกจากทิศทางในมุมขององค์กรแล้วอีกหนึ่งแรงสำคัญที่กำหนดอนาคตของบริษัทได้ไม่แพ้กันก็คือวิสัยทัศน์ของหัวเรือใหญ่ผู้นำทัพแล้วในมุมส่วนตัวของ CEO Allnex เองมองอนาคตของ Allnex ไว้ยังไง Growth. Allnex will grow because we have the right products and technology. We are leading in this. We will add to that how we will commercialize in a better way. We will redefine our go-to-market strategy. We will redefine our commercialization of our great products and technology. That will drive growth and it will drive profitability. And as a last thing, we will bring leadership and empowerment to the organization so that everything that we have in our own hands, like efficiency, like operational excellence, supply chain excellence, commercial excellence, is driven to a best in class versus the competition. If we do all these three things, we will beat our competition and we will grow, and that is the target for us. เมื่อทั้งทิศทางองค์กรและวิสัยทัศน์ของผู้นำมุ่งไปในทิศทางเดียวกันสิ่งที่เหลือก็คือการก้าวเดินไปพร้อมกันของทุกคนแล้วในวันที่ GC และ Allnex กำลังเขียนบทใหม่ไปด้วยกัน CEO Allnex อยากฝากอะไรถึงทุกคนที่จะเดินไปข้างหน้าเส้นทางนี้บ้าง Yes, my message is be excited because the combination of GC and Allnex is a fantastic combination. We have not unleashed the full potential yet. So there's so much more to come. My mission is to unleash the full potential of Allnex, which we will do by unleashing the full potential of our employees. If the employees grow, the companies will grow. We will unleash the full potential by Allnex by building strategic partnerships with our customers. So if they are more satisfied and we are anchored into their strategy, they will grow with us together. And if employees grow, companies grow, customers grow, the shareholder will automatically be happy. ท่ามกลางสมรภูมิที่คู่แข่งทั้งโลกวิ่งแข่งกันด้วยกำลังการผลิตและราคา Allnex คือเครื่องยนต์สำคัญที่ช่วยสร้างสมดุลให้ GC เพิ่มเติมจากสินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นจุดแข็งเดิมแล้วเสริมความสามารถทางการแข่งขันด้วยมูลค่าความ specialty ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องนวัตกรรมและความยั่งยืนในระดับสากลซึ่งสำหรับนักลงทุนการก้าวเข้าสู่สนาม specialty chemical ของ GC ผ่าน Allnex ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินหน้าธุรกิจเพื่อเพิ่มรายได้เพียงอย่างเดียวแต่คือการยกระดับคุณภาพของกำไรให้มีความผันผวนต่ำลงกำไรต่อหน่วยสูงกว่าปลดล็อกมูลค่าในระยะยาวและการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตอีกด้วย